abang beda han nangli dam ra chidam longlo. Hem ta vang nangnelo ke mesak hi vang nangnelo nang ta. Cholo! Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo, ilitum Karbi Lamajan along kachetangklong chepan abangpi, mate arje kemenei actress, alangli sitame inunlo, alangli men Sami Rupjili Lektepi. Alangliphan puthot cheparjan a-video ilitum langlong ita prangpo. Alung karjan amen ke lalo, Kahonthe. Ruve Shine Production along itum prapjin pen langlong ita prangpo, lasi pini ke labangso alun karjan aputhak ilitum labangso Lamajan pen langlonang. To tangte a-video le start lonang. Labangso alun karjan atum cheparjan si longpo, arje kemenei actress alangli men Sami Rupjili Lektepi. Lapen labangso alun karjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke Malong Timung. Lapen cheparjan dothulang Mandeso Rongphar, alangtum aphan ilitum labangso alun karjan along alangtum cheparjan the-ik longpo. Kahonthe labangso alunjir kelun-ik abangphu amen ke S.E. Kathar, alangli asai pensi ilitum labangso alun karjan mate alunjir along ilitum arju-ik longpo. Labangso alun karjan aphan mohor klenepdun mate editor abangphu amen ke Montu Kro. Lapen labangso alun karjan along arje kemedun abangphu amen ke Ricky Teron. Lapen complete producer abangphu amen ke Malong Timung. Ilitum labangso alun karjan mate video album ilitum prapjin pen Ruve Shine Production YouTube channel along ilitum langlong ita prangpo. Lasi ilitum full video ilitum chonghong ding lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachetangklong a-video mate actor actress a-video lang-ik verte nangtum handshake channel official aphan subscribe iknon.